aso se fulu fale ne te sema lua o le o ngā tutonu o ngā luenga mwhi au le nei vai aso. Ia o le tātou porkalame masani e peona ia Afiafi taitasi o le porkalame o le Suluaulama. O nanga whaawau o lau EFKS TV o le televisia lau ainga o le whaamalo i tiu te mawhaiva. Ia sa whi taitunga mga pātia le tātou atunuu i le nei fo i aso. Le o tātou tau nu maipe o tātou tū vai foi. I le whai unga o le o ngā tono le nei vai aso. Whai unga neo ngā luenga o le aso lulu. Ia wa afa foi le vai aso ngā lue lato. Malo ngā lue tātou atunuu i so se tiute. Ia ma so se ngā luenga sa puna wa e foi le nei aso. Whi au mga luenga. An mairo wa so lulu. Ma le tau lo pitonuu. Ia o le tala whatai o pia nei. Ia whaisina vevela le la le nei aso. Le aise paolo pe o le aso na nafei. Le fo ise timu e pa u faisina vevela la ne yaso fa malo ai tato tunu I tiu te ma fe au ise sa fe nga yai fa malo ma fa fetai tato lang au tu o le mtanga luenga pisinisi ala manuia malepa o le tato fale o lo le SOS ia fa pe fo I le papa instant koko Samoa o lo lango mai pea I le tato por kalame I Afiafi taitasi fa malo lava I tātou lango au tu ia le ngata fo ilea ia ao le tātou so ani mai ia le ngata fo ilea o ngā luenga sa whea ngai ai mga pātia le nei aso tautua ino le atunuu I so se tiute le ngata ilea o tautua ino le malo matua vai an whea au mga luenga e ala le tātou mta ngā luenga o pisinisi ala manuia maleipa fa malo atu le tātou por kalame le Suluaulama ma le whaafitai ia ono le lango mai I le nei fo iaso I le tātou por kalame ia maso malava o lo whaipa anga e ma le tātou EFKS TV e ala I le lango ina o le por kalame le Suluaulama wha malo atu le lango mai whaaftai tele ia wha malo fo le tātou watunuu wha malo I le malo wha malo I le kalesia ia wha malo I tu malo nuu maainga I lato uma sa ngā lulue I so se vaenga ese fa malo atu le tātou por kalame le Suluaulama. Fa malo I ngā luenga mta ngā luenga o le malo, o mta ngā luenga tu mo oti, o fa la potonga, o pisinisi, te tele, ia se ia o lava I nai fale o loa la aiti, ia mawhili maketi taftafaala, o lo o tautua ina lo tātou tunuu, I so se tu malo lava, I fe au mga luenga o whenga ia ili nei vaenga le Afiafi. Ia tonu sa manuia fe au, tonu fo isa yeni ve singa le nei aso ia avi ia lava le lofa malanga le le tua ia tonu wa mamate le tatou por kalame ia ua taunu manuia taunu le file mu ia fe au mga luenga o le nei aso I le fatasi mai le tatou tua ia fo I pele vi inga I le tua ona olona so ani mai fa malo I le kalesia so se kalesia o le au whainga luenga tutofi, wha malo atu, malo lava, mo tiu te whaatino le nei aso, o le kalesia e whakasa, wha malo I te mao le kalesia, mo lato whaletua, ia wha pe foi le nofo a whawhengainga ma whaletua, I so se kalesia e whakasa I Samoa nei, ia ma so se tafa o le kelope, malo atu, I whi au mga luenga, wha malo le komiti o le atinae, ia na iei foi a se singa o le nei aso, ia e ala I le ase singa sa whenga iei wha malo atu I lau whionga le teitai whono komiti ma le whailau tusi le ngata I leo le lau le whono tele whenga iei ma ase singa wha pesu I uma lava le komiti sa whenga iei wha malo atu I le whea unga luenga sa iei ase singa le ne yaso ia wha malo atu ia le tautua le kalesia ia na whea unga luenga wha solo malo lava wha malo sunga le wha whenga inga e roni ia mo le afe mai ia wha malo ma le tātou au nanga le nei vaenga le Afiafi malo lau sunga le whawhengainga nai manuia I le nei vai tau ia wha malo I le lau le whono tele no whionga le teitai whono sui teitai whono mo lo whaletua o le teutupe ma le whalau tusi a o mo lo whaletua wha ululunga mta ngā luenga le kalesia wha malo atu wha ngā luenga se o lava le au whai ngā luenga atoa malo mo tiute whaatino le nei aso I whea mga luenga sa whenga au nanga le kalesia whakasa malo lava mo ngā luenga whaatino ia le whea uai une yaso whea mga luenga wha malo atu
i tātou atina e lo whionga li pule ma le whainga luenga, o le tamaita i pule ma le senga o le aonga tusiata i le whalemataanga i le ulmoenga, ia le ngata fo i lea o le kolisi whawhaiwhi au i malua, le sunga i le pule, le sunga i le whaiwhi au whaianga fomai, ia ma le whalitua, ma le ainga whaiaonga ma le kolisi malua, tai whaamuli ma le whaamuli, malo mo tiu te whaatino le nei aso, le sunga i le pule o le tātou whalitusi, whale lo mtucha le ekalesia, ma le whainga luenga malo lava ngā lulu le nei aso, ia whamalo i le malo, i o la tau tiu te whaawau, whaawau peo tau whaiva, whionga le tamitai pālemia, o le sui pālemia, o le whono uso le atunuu, le whionga li whaipule o le kāpeneta, whongwhitalai, ma le sui whongwhitalai malo lava, mo tiu te whaatino. Tapuaiga lea o le malo ma le sui ao, ia malo, ia fo i le nei aso wa e manuia whi au ngā luenga, whaulunga mta ngā luenga, ma le au whai ngā luenga uma le malo, ta ngā luenga tu uma oti, pisinisi in whaala poptonga, ia malo le tau nei aso. Malo le tau tuaino le atunu uma nei o tātou tangata, ia e ala i au unanga ese, ia olo o whitai tunga iai, ia le fo uma le nei aso whi au ngā luenga, ia o tātou sauni fo i whaifo le vai aso la tau, aso tofi tae ao, a ena ia whape fo ile asparaile, ia wha umai fo ile o le nei vai aso, a ua tātou la talata atu lava, i le whamana tuina o le kirisimasi o le nei fo i tau sanga, malo le malanga, tātou atunu, ia malo fo i le sāwalinga wha kirisiano, wha le nganga, fo i tātou whi au, ia tātou fuafuanga o le aso ma le aso, ia ma le tātou whai ngā malanga, i le ngata o le aso, o le vai aso, o le masina, ia ma le wha tausanga, ia leu tātou o mai wha ingo le nei tausanga, wha malo atu, malo le au mātutua, ta māmatina, ia tātou mātua malo lo pensione, malo lava tāpo ingo le nei aso, wa manuia i fo i whi au mga luenga, wha malo ia i la tau le ngā rulue wha vaitaimi, malo lava mafuta mai tātou por kalame, i le nei fo i Afiafi, tātali ai tātou whai ngā lotu, i lona taimi le tāo le ono. Malo lava. Paanga uma lava le tātou por kalame le Suluaulama, i Samoa nei, mātunu e mamao, maua mai le tātou por kalame le ne Afiafi, po lea le taimi o le aso, po lea le aso, ia wha malo atu, i lau whitai tunga, tiu te mawhaiva o lo whenga e le au tautua, tua vai, i tātou nuu, maainga, ia malo lava tau si ainga, tautua nei o tātou mātua, mawhaile ngā sesenga, ia le manatu lewa, wa umanta pena ngā senga atonu toia se kukana tau whaavela o le nea Afiafi, ia o lesi vaenga, ia o ta oto fo il ta otonga le nei aso i o na tiu te whai, ia maona whaatinonga, malo lava ia tautou, le tautua ina o nei o tātou ainga, ia, le ale tūlanga o le nea Afiafi, po le ale whaafiafianga nei ta pena mai, ia talitali e fo i le whaatalitali mai e tamam, matina, ia ngata i leo le mana vātu o le au vaenga ia, wa mapu atu mai e pia nei, whia au mga ruenga, ia tātou on sai po le ale tali le au kuka, pia le lofo le atua i le na whaaso mai, ia o mea fo o maua le nea so talitali e fo i whai unga whia au mga ruenga, ai malo lava le tātou tunu le ngā lulu e le ne yaso, i tiu te whaawau, ia mawhi au mga luenga sa ngā pāti ai. Nā whai tātou malolonga, tātou whaafiafianga, ia toi fo i mai whaawau tātou por kalame. Yeah.
toi foi mai o tatou por kalame ne Afiafi na Afiafianga e wa fo ile tau nu atu ya ainga mal mapuane I fiau mga luenga sa fenga yai vai lo sa ngale mu falong tau longolongo manatu ai fatina ka fatina ta lisinga ia lau fafonga I tatou por kalame I sa ngale mu ya lem fai lavon fai le tutu fa kerisiano le tau longolongo atu lo sa ngale mu lo tele ina ia fai wina le leinga luenga le asolulu foi la tou tatou ta pena ile asofo o lo fa tali mai ata yao vai lo sa ngale mu fa mole la tau veino lo ta vale lungo la o tele ia sei fai tete ma fa uta muli fa ilo la o tele ma tau to na le sawa fa tapula o ta vale o so na fa sawa ina lo ta vale ia ilo ngai sea le mafuanga so na fa sawa ilo ta vale ia le wa fa unga luenga ia le wa anga itua ile ainga ia fai le mule o lo sa tau nu maluia fa tali mai le lo mtua mal fa nau ia fa pe fo to ina mal lo mtua sa tu I mai muli pangal ne ya so ya afenga ye tatou ma tuti ia tau to na lau le to ve no lo ta vale o fo fa poleina lo ma fa ia pe lo tu le sta vale fo le ne te fo afia lo ma fa si fo afta vale ia o la te fa fo le muatu ia so fai fo ia na me lungo la o le tele o le fa poleina oi pa wa fa ni fo ile pu lo ta vale pe fa mo tu ile moli ta wa la val na to no alo I manatua ia ele o fitau ile me la fa lungo la o le tele ia o te to ta mai ma lo toita ia nei te wa le fai ona ta fio filo to ta mai ia o fe ngai o me to ve no ta vale ia un fai se ro mi linga ile Afiafi ia tau to na le tau vina lo sa nga ia ila inga le fai o fo fe mga lo ngal ni aso tatou pasile o te pena le malanga muli tua ia sei tau to na le na sa ngale mu le pasese te le ana tu tatou ta pale tatou pasi yo no to malanga le I misilol malanga le ia lo na winga wale o fo ila inga le Afiafi ia ai fai le mu sisilane le sa ngale mu lo tele na tangata lo pasese le pasi ia tatou pasese tatou on sai foi malanga muli pe fa pe o fe o mai tatou on sai foi o le tau mai tau Afiafi mai le vai le so atoa ia ele to mali e foi male mau fiele afa ini vai nga e no fa o so ina foi le Afiafi se mea ia mau pele on sai le o tau manuia fe au mga luenga le ne aso so an foi nga luenga la ta vale la pasi ia pe fa pe o le altu langa o tau aveina mo le fatino lan fe ele o kama foi le pe le fau tua e masau le la ilo ave le wala foi le ia e la tua no fo le il fa mo ma le loto la ta vale in fa yo no sa ngale mule anga itua vai le la pisina tono le pasi o le tongi I fafo ta fi le la pisi ia e tia I pe tau no ilo ainga pe ai lo fa na le pasi wa lo nga winga ia le fi se me ia sa no le pasi pe no fo na sunga le pasi male lo to le tu la pisi tono le pasi se tu ane le fata la pisi po le talo kalo ne la pisi pe tau no ai lo nga se me langa na me tau to na lo sa nga le mu fa malon tanga luenga o leo mo le nga luenga fai pe tanga luenga leo o le tanga luenga o leo ma leo le to fuata ina so kau le manga kua mewa la o Christmas ta fa malom tanga luenga lo fionga le komisina mal tanga luenga atoa tanga luenga o leo fal pui ma leo le to fuata ina o sa ongal na o le sua fal tanga luenga fa malulu atu ia ne fi tai me ia kau ngalo o level ne yaso kau mai fo ila Afiafi ia me le fa atu ai e va ve ana ve se me ma fau pe le va e ona ngalo ngalo so fa malo le fionga komisina mal tanga luenga ntai tu ina o tatou sa ngale mulo tele ne yaso atoa le fa ngofir ngalo nga me sa ila to lo ngalo I fafo la wal tele so ne fa so ia
ta vale so se mga la taulang nei opia malo la vai lau fionga mtanga luenga tele nei mata upu ia sa mai tauina fu ile nei aso i le whaataltal noanga ma le tātou sui komisina o leo leo. Ia o leo maua tala fia ia o peia o le Afiafi nei e tau nuu mai tātou fo mai whaapitoa. Se teme o le Afiafi nei, tau nuu mai tātou fo mai whaapitoa mai fiti, na o nei ta o tonga o loo mana o mia, ia o na whaangasolo ai fo leo tāringa nei a inga, i nei tau a inga, ia uo mai maasani o loo wha ta o tolia o no le talia o ta o tonga whaapitoa, ia se i whaatofa atu, ia leo o le pole leo tau numai, ia ngā whaangasolo leo nei vaenga ia, ia ina i whaalavelave na tupu whaiunga le vaiaso i manatu o le si whaalavelave, ia o le, o isi whaalavelave lea mai sa le lolonga, ia mawhasito o uta, ia o le whaatalia ia tonu e mana o mia se ta o tonga whaapitoa, whamautino ai nei vaenga ia mali ia e tautuana ia nei vaenga ia tau fōlinga ia tau sa ilia po se whaolima ia po nei vaenga na ina ia manino mtanga luenga i whaingo whaiunga nei vaenga ia au ki ofu kaika o loo alu peiluma le whaolima le vai tau ia o le maua o le whaolima o le numele tasi i mata upo loo whitai tunga il tato mtanga luenga avita aval fata mala so o tuai ia malinga oi so o tuai ia ai tato poile fa la loto i fale domestic ia o le numela fitu fa solongo o mata upolo anga ia tu tato mtanga luenga ele titinga luenga lo fa tino mtanga luenga ia o fa fita uri lo fa ngai mata tato tangata o fa o lima numero tasi ile fa o lima se tunu kersiano ia tonu tupu ia e lopo amafuanga alu lotu la sa ia mato anga tala no le fifi au ia telangona la itite le fa o lima o le facing tele fa o lima ia la lipoti ia al tato tanga luenga le lo fa malo tele ngam tanga luenga unon ngalueng tele lo fenga e fa malo fo ile mtanga luenga so fu malo loina tato so fu malo loina lo tele ia o lo sisila ma taituina le tato mtanga luenga so fu malo loina malo lava mo tiu te fai le ngata tato fa ma tele mo tua ia fa pe foi tato fa mai fa tu malo le ngata i polunei ia al mo tele sala fai pe ia le maua ia o ina ia o nga sa fa tinoina i tato fa mai fa tu malo sa taua ile so ia ona vaenga ia ina ia lava persi fia male loa la fainga luenga ia wal tato so fu malo ina lo tele nga tele auto va atu tato pe a fia ngase ia o lo le le fa tino ina la unanga malo mtanga luenga ia mo nai vaenga ia mo le tawenga ina ngata fo ile ia le tanga luenga le tine mu le fia ngolo fisili mal pulenga mal fainga luenga tanga luenga le vai tanga luenga o le malusi anga tau tise ia fa pe le tanga luenga o le tau vaenga o le tau o le tanga luenga sio mbanga ma puna o fal natura na to lo vai el tato official vai tau mulino ia fa malo atu ia tau nga lue ia laile saunga le mulo tele o le tato atunu malo lava mo tite fatino ia ile ne fo yaso ile ngata fe o fe au fa wa malo lava mo tiute e tu sa yo le ne yaso ia la fa se smart tato malo longa se tato fa fianga ia to foi mai ia fa wa tato por kalame
Mai o tātou por kalame le nei vaanga le Afiafi. Ia o whaafiafianga ia e whaata o tole le fo il nei Afiafi le umai o au mga luenga. Malo lava ngā rului o le wha malo le na wha malo na le tātou por kalame le Suluaulama. Malo le ngā rului le nei aso. Te manatu foi ia o talfeunga no tātou toi foi wha foi le viinga ma le whaafitai le atua. Malo lava ngā rului. Le ua taumanuia le nei aso, le fu o tātou tini mai le wha ile o ngā tutono le vai aso. Ia o loo wha ua pēle anga leima le alofo le tue o tātou whiau. Tele o tātou whaatinonga le tusai ma le silwhanga le atua. E tele fu o tātou wanga le tusai ma le whinangaro le atua. E tele ana tātou so tai manisi, whese tai maisi. O tātou so tangata. Le ngata le alfa atinoina tiute mawhaiva. Ia tele ana le atoa alfa atinoina. Ia tātou toi fo i le tua. Ia tātou talo mo lana whaamanga longa mo i tātou. Ia tātou vivi i lona alofa. Ona ua taumanuia le tātou whiau mga luenga i ne yaso. O le tātou tofi leo ta pena mai ei. Le se sunga i le ao, le sunga i a waafusuanga lomi tomane. O le e whakasa vai vasitai. Leo te pena mai mo le tātou whai ngā lotu nei vāianga o le Afiafi. Ia whape leo tau nu le whale. Ia le ua umasina wha malo estino le Afiafi. Ia mapuane, mapumaia. Ia te pena le tātou whai ngā lotu le nei vāianga le Afiafi. Pa apolo ma le whaasangi le tua. Ia wale fo tau manuia tātou whiau mga luenga o le nei Afiafi. Mai mo mai le tātou tunu ui. Tātou whaafiafianga whaawau, sao tupulanga televou. Ia whape foi vivi ngā le tua, ia tātou tāpen pena i pēr whaalenganga. Tātou tā lero na whaitalai mai e ala i tāpenanga le tātou tofi ne Afiafi. Ia tau ia ina alu, ia male tofi malie, ia le whiau le tale lei. Lo whamai le nganga o le tua, ila u whaafonga mai mo Samoa. Ia le ngata fo i lea, ia maua pēla na uauna le whaunga. Ina ia tau manuia le tātou tāpua ingol ne Afiafi a mai a. Nga toi fo i mai wha au tātou por kalame.
mai ai fe au malava singa o le nei aso fe lava le tafole tātou wala uina i le uta maritai awa lava nei ngalo le alofa tau muli o le atua le nei o tātou tau nuu manuia i lona tau afiafi la tātou Tapuaiga i le atua au i lātou uma e na talia o ia ma whātua i lona suafa. Ia watu iai o lea manuia, ia vea i lātou ma whānau o lea tua. Tātou te tālo. Anganga pa iai lo mātou whesoa soa ni sili. Tō mai alo mamalu, ia mamalu ai le Tapuaiga lo atu nuu o le awhai atu nei, mo le vi inga o lo suafa. Ma fio mai oia nganga pa ia e anga tonu ai le nei Tapuaiga. Ma i atu ai le vi inga o la wa fio le atu o le tamā, le alo ma le nganga sa. O mātou wole atu i le loto maulalo ma le mi ngao e te tau ai. Ono Yesu. Amen. Tātou pese i le pese whaafitai o le nei afiafi, pese se lau se fulu, tātou vivi atua i le atua.
le faitauina o le tusipaia, tusi filifilia o le nei aso, mai tātou tusi faitau aso. Mai le whengenga fau, Evangelia Ioane lona mata upu mua. A matau na faitau mai le whai upu e ono, angata mai le whai upu sifulu ma le valu. Evangelia Ioane, mata upu mua, e o te whaitaua o nai whai upu. Whaafonga maia ia fionga pa ia lo tātou walii. Wali utino tangata le upu, sa mau foi o ia mai tātou. O mātou mata mata i lona mamalu, o le mamalu lava leo le alo e tō tasi o le tamā, o tūmo ia le alofa tūnoa ma le wha maoni. O moli mau Ioane ia te ia ma alanga atu, o ia le nei sa au whai atu ai, o le muli mai, e sili o ia te au. O wā o ia na mua ia te au. O lona tumu, o mau ai tātou umalava le alofa tūnoa, e whao popo i le alofa tūnoa. O wā o tuina mai e mose le tūla fono, o le alofa tūnoa ma le mea moni, mai a Iesu ke riso ia. E le iwa aia lava i le atua e se tasi, o le alo e tō tasi o lo il fata o le tamā. O ia, wana whai loa mai o ia. A manuia mai le atua, tātou whaitau ma whaalongolongo i lana fionga pa ia. Tu maupe a te ia le mamalu, le vi inga ma le whane tanga nei, e o atu le whaavavau lava. Nai mawhauwhaunga whaalea nganga e, taina i tātou le nei Afiafi, swafa manu malo le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Mai le tusi whaitau aso o le nei aso. O le matua o mau mai le whai upue, sifulu ma le wha, ma le sifulu ma le valu, ma au te toe whaitau wina, whaapea. O liu tino tangata le upu, sa mau foi o ia mai tātou, no mata i lona mamalu, o le mamalu lava leo le alo e tō tasi o le tamā, o tumu o ia le alofa tūnoa ma le wha maoni, e le iwa aia lava le atua e se tasi, o le alo e tō tasi o lo il fata o le tamā, o ia ua whailoa mai o ia. Ale manatu au tū o le nei Afiafi, mai le tusi whaitau aso. O le upu, ua awai mai ia tātou. O le upu, ua awai mai ia i tātou. The word tabernacle among us. I le manatu o Ioane, le tātou whaitau ina nei. E le lava ma se taimi na tu una i tātou e o e au noa ma le upu. Mai lava i le amatanga o le fōfuanga. Sai ai le upu. O le atua o le upu. O le upu a le atua. O le upu sa fōfuaina mea umailona matanga o fie. O le upu sa whaatonu folau le ngā solonga o le lalolangi. Mai le oluai tangata, malona siusi o manga. I le teimi o malanga le nuu o le atua, i le vau e anga i atu le nuu na folafolaina. E le itu una na o lātou e o, le ai, na mau le upu ma lātou. Whea lava le nofoanga e tau iai le nuu ma tōla wapi ai. O i nā fwoi e tō ai le whale whita whai. O lo iai le atola au le atua. O le atola au. O le pusa na whaatonu ina le atua lona nuu e fausia i la au anangata. Sausau ina i la tōle. Sausau ina le aulo. A tutono le atola au o papa maa e lua. Tu la fono ia le atua. O le upu.
na tapasa ina le nuu i le lātou malanga umi le vau. Fasfulu tausanga malanga i le nuu ma le ato la aua le atua. Se ia o atu ilo na afio anga tu mau i le malu Yerusalema. O le fale na fai ma afio anga o le atua e ala i le ato la au. O le malu e paia ma pele i loto o so se Israel. O le lato o talitonua. Pau lava leo no fuanga ya fio ai le atua. Amu ia Israelu na vaitino i le atua i le teitaino lato malanga i le vau. Ai mo tātou. Mai le matua o le nei Afiafi. O liu tino tangata le upu. Sa mau foi o ia mai tātou. Na mātou mata i lona mamalu. O le mamalu lava leo le alo e tō tasi o le tamaa. O le mesia ua uma na folfolaina. E ia te ia le malo e ingo o ia o le siri ese. O le mesia, o le upu o le utino tangata, o le fesili. E le winga o le faitau o le upu o le utino tangata. Fai mai o ane. O Yesu, o le mesia. O whaangai o ane le upu i ona winga lasie. Whaamatala i Yesu le mesia. O ia, o le alofo o le atua le lalolangi, mai lava i le amatanga o le fofoanga. O ia, o le mafuaanga o le alofa lave i mai o le atua i le lalolangi. O ia, o le alofa tu noa ma le wha maoni. O ia fo, o le wha alinga o le alofa muti vale o le atua i le tangata anga sala. O lona winga, o le mesia i le lalolangi. O le atua lava lea mo lana tangata na fai. To e tasi le vai aso, tau nuu leo le tatou whainga malanga i Kirisimasi. Le aso soifua o Yesu Keriso i le lalolangi. Le pepe o le Kirisimasi. O le atua o le utino tangata e ala ia Yesu Keriso. Tua lava lona mamalu fa le atua. E a fio mai tātou te militino fa tasi fa le tangata. I le nei lalolangi o fa au so songa. E ao ma fa tonu tātou e sava vali o nala. Tātou te moli mau le ngaluenga ma tui ma le whaingata. Lea na tau alunga le sa tauro. Ona o le tangata anga sala. Yesu Keriso, le pepe o le Kirisimasi. Ofo a tolo no soifua. Ina ia tātou maua le ola manuia ma maua tili ai lau. Sau no le atua. Olo watali pele le na. O ufia lava ia teia. Upo o le whaalatanga. Upo o le manu malo. O le upu wa awai mai tātou. Tātou wifo matatalo i le atua. Le atua pa iae, le atua o Samoa e ifo mato tuli loto maanganga i lau fio. O le atua o le alofa tu noa ma le alofa muti vale o malava. O le atua mai le vavau e o atu i le wha vavau. A fitai wa mātou taunu manuia i le si ui o le nei aso mai fe au mga luenga. Ai mai se nai whanau ia o onga. Wa fitai ta maa wa sa e tautai sa e whaasino i o mātou wala.
Ua whaamalo pule, whaafitai alofa. Afitai au me alofa e tele. Ma whaamanuianga e lo mātou wola. Whaafitai lo file mu. Sa mafutai na lo mātou pole vale e le nei aso. Afitai le taita inga mana le anganga pa ia. Sa whaatonu folau i o mātou loto manganga. Le nei o mātou taunu i manu ai le o mala. Afitai lau tuspa ia. Lau tala le lei. O whaatala le lei na ai lo mātou wola i le manuia. Whaafitai sili mo le taulanga o le manu malo. Na ofo mai e le keriso toi tu. Le ia mātou wola i lau a fio ma ola tiri ai lava. Tu mau pe i lau a fio le vi inga. Le whaafitai o le whaamanu o le whaanetanga. Le mamalu ma le pule au ma lava nei. Se iau atu le whaavavau lava. Le atuae mātou te whaato ese i lau a fio. E le ai lava se whaivai asa ma le mau. E poto le tautai e tau pisi le sami le mau wha le tonu i o luma. A maangalo le ifonga alo watunu le nei Afiafi. A maangalo mātou loto e le lea ma le palapala. A maangalo mātou winga le lei ma upu so na lafo. O mātou tali tonu. O na lau fio lava e whaalalanu ina lo mātou whatauwa. O na oe whaato toa ina lo mātou vai ma le valea. O na o lo walofa tu noa. E taua mi o tonu ina ai lo mātou le ato toa i o luma. Le atua tali mana oe. O na o lau fio lava e whaamaliena ai o mātou manao i so se mea le lei. Ia e lofa a apa atu o au la vea i. Mo i lato uma o fia maua lau so soani le nei Afiafi. Ai maise nei whanau mawhatia. Wha maise wha mawhanawhana lo wanganga. Mo i lato uma o maua i whanau noanga. Ma whitai ai ma puapua ngā o le nei aso. Ha manuia ia Samoa ma ona tangata anu uma. Ha manuia i lau kalesia ma lana upu wha perofeta. Ia no whatupu i o mātou loto mānganga. E tai ala i o mātou tangata i le manuia. Wha manuia le whai ngā mālo ma lana taita inga tonu. Ina ia ola fia ma manuia tangata uma. A manuia ia mātou whanau o le rumanai o ainga. Le e kalesia ma le atunu. Ia tū mau maola i lau a fio. O le lato manuia lea. Tausi i mātou le nei pō pe a mālolo. Ufi malu i mātou e lo wanganga pa ia. Tai manuia lo atunu i le nā aso fau. Le atuae o a mātou te talo ia. A tasi ma le tele o manao e silo fia le loto le tangata lava ia. I e lofa. Talia mai lo lava finangalo. E aua lava o mātou loto. E ilunga o mātou manei. Samoa ma le lolangi a toa le manuia ma le file mu o lawa fio. Le atua le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. Nei o atu le whaavavau lava. Amen.
Ia manatu o leo atu tole la au te vao. Ia wa te pui foi le tapu le tamaloa. Ia wa to foi le niu le tua au le tatou va te pui ma le tua. Wa fa foi le vi inga te tau. Ilo na suafa malona mamalu. Ia wale fa i wai o le nea soi fi au mga luenga. Fa leo lenga fa aftai tele i le tatou tofi o le ne Afiafi. Le sunga ia wa afsuanga lomi to mane ma le EFKS vai vasitai. Ia mo le tatou Tapuaiga le tapena o le ne Afiafi. Fa malo tapena fa aftai sauni lau sunga i le awao. Malo te talo fa aftai launga i le upu fa leanganga o tō matawai lo tatou atunu uma le au fa atua le nei vaenga o le Afiafi. Ia talo pe le atua, ia sanga fa atumu lau utu fa leanganga. Ia wala le lango ai le au malanga luenga le atua. So san foi leanganga o le atua msang fa manuia. Ia tinae i poto mangavaa. Ia wala si au unanga o lo tautua le atunu. Ia male kalesia, maua le soifua lau le leili tino. Ia wala ia tiute mawhaiva o le nei vai tau. Whamanuia foi le atua Tapuaiga le sunga le whaltua, whale atoa. Ia male no whaalo e tu sai o le Tapuaiga o le nei Afiafi. Whamalo lava ia mo le tatou Tapuaiga. Whamalo foi le Tapuaiga le sunga i le whawhengainga lo manuwae, ma le whaltua pe. Ia male e kalesia i vai vasitai. Malo lava mo le tatou Tapuaiga o le nei Afiafi. Malo foi mo whea mga luenga. Ia safi tai tunga iai. Malo i lau matua. Ia male loa le kalesia si o nei whanau. Ia malo lava. Whamalo i le nau fionga le tai pese. Fionga Tenuvasa, Solomona. Ia male o asafo. Ia male ofisa o le ofai pese. Ia mo le tapena ina o vivinga o le tua. Ia wale lango i le tatou Tapuaiga. Whamanuia le tua i tiu te mawhaiva whaatino e ala i le au whai pese. Ia, whamalo fo le Tapuaiga le sunga le toiina, ia le sama le whaletua, ia whapea le Tapuaiga sunga i whawhengainga. Mau lātou whaletua i le nofo a whale sa le tātou pulenga. Malo lava, ia mo le Tapuaiga, ia ao le whaiva le tātou tofi i le nei Afiafi ala i le tātou lotu. Lotu Afiafi, whamalo atu tātou polkalame. I tiu te whai o le nei aso. Ia ai mai mo mai tātou atunuu i tātou whaasaralaunga whaasisilanga whalau i tele. Ia o maua fo le tātou polkalame le nei Afiafi. Ia ona whamai ai lo leo le tātou polkalame. Whaasisilanga me le kalesia whapotopotonga Congregational Samoa i potase i whale alili. Ai mātou tele ia sā mautufia le vaina momo i aile tu ia tua i mulinu uma se pola taemo. E mua ona mātou whaapoi la au tu i vanu. Yo pa ia mau sa, a wao lele ua papai ti e yulupanga. Wa anto foi ti o le tautianga. E tu foi le lilifa o vanu masolia si upapa. Ai sila tau loa e whaingata mongatula, o ali sili matapunu ua vai whanua. E popo e foi o tapu ele. A wao ai ea se tufunga faufale whaafia mae. Na te toi uluulu matala wina le maota o Samoa, wa umo na to fuli e tua awa mawai. Ona manatu lea, a whaia lulu le aveo, wa sale pisa, sale pao, e na ona pati mapopo. O vai inga yo wa manatu wai, o le a leo toi tai lia tu la whana, a wau pa ia sau ngata Samoa. Ile papa le ngae o tupu matamali, whaapea le whala le se e o whale o polo o tō whinga, tūlou lava. Ai wha ete whi mali e fo iso mātou le anto toa. E mana tua whaapitoa ai le Tapuaiga i lau fionga i le taitei fono. Whaapea le lau le fono tele a le kalesia whaapotopotonga Congregational Samoa mau tō whaletua. Lau fionga i le taitei fono, whaapea le lau a fono o le komiti o tamao le kalesia mau tō whaletua. Sunga i toi ina mau tō whaletua. E le ngana fo i le Tapuaiga i nei o tātou tamama tina pensione se tulou. O e ua mapuane mai le ngasaina o le ngasu o le tai ao. A wale tala lele ya ke wiso. Ai a i le au whainga luenga whauina o le tala lele ma o tau whaletua. I so se fata whaitaulanga i Samoa nei matunu e mamau. Se anoa lau te talo, po wangoto unga i le masa o whainga tāne fo launga i fi au matiute. Wala ese foi o lo ma au alofa. A o asamo le nei au lotu mātitima. Mo le tau atia e o ana wheau.
mātou te tatalo, ia tau atu e le atua o manuia, ia tele lama. Tama whana ue poutasi I Samoa nei ma le lalonang tele, na yo mātou tau a inga o paolo mangafa mātou te maluai, o wau foi mai tātou te masani, e le ngalo lava oi. E whape whea na mātou wholo mole mole ina seitu lou wanga lele. E le lama mātou upu, tau whaalala nuailo wanga lele mai. A o le loto e tamu sua I le whaafitai. O le ale au nanga, o le a foi le vala uina, mātou te talo iei manuia o le atua. E whatu loa tu lama, ai o le a vea foi le nei avanoa, mātou te whaailoa tuai ma le whaalolo tele. Wa afa e tasi se fina ngalo o mātou mātua whaaleanganga. Whapea le nei au lotu, le a fio lava leo le isao, I le suai o le tuatanga loa, o le sao fetalai, a fio me le sea o le sao o waluma, a fifio lo la usoli, a le mamalu ya lufi ma le taulau miu. Ina ia whaulu whale ina ma whapa ia ina loa lo tātou malu Tapuaiga. O lea mātou te vala ua tuai, ina ia a fifio mai, so mai, ma liu mai matala mai a ao, tātou te wha uma whaatasi le nei fiau. Ai maiso le wha ofo I le atua le nei whainga taulanga, ina ia whai mona vi inga e wha vavau. O lona por kalame e wha pea. O le ata oto atu lava ia inga lotu fuafuanga le lei matala whea ngai. E whelo iai maa inga o wo foi mai maasani. E peo tātou tū maanga e maaseni ai, whātua, a o aso whapito nei. Aso tofia so luas fulua te semalu o lua. Ta lolo o le itulai ono I le tai au. O le itulai tolu le Afiafi, po siva. Aso whareila so luas fultolo te semalu o lua, le itulai malu le tai au, wha mawina lo ma au maleanga le lei. O le itulai se fulu le tai au, sa uninga whapito le whapa ieina o le manu. Le itulai se fulu lua, tau mafutanga. Le afal se fulu ma le lua, wha alo longa maasani ma wha tofa. Langi mamaia, a le soifua le lei, mo foi so mātou malosi, tātou te au lia ai le aso, manu e tele le krisimasi ma le tau sang fou, whaafitai sa unia Reverend le tone, ma Carol Palala Wili, au lotu e whakasa, po tasi whale alili. O nai whaasisilanga ia o maua le tātou porkalame, mo le taulongoina o lau mai mua whaafongafonga le nei fwoi vahanga o le Afiafi, ai moli mai lau whaasisilanga, po lau whaasaralaunga, I le tātou ofisa, pea whapea o mana o mia I nei vaenga ia, o nangara lau EFKS TV, o lau whasalalaunga, o lau whamanuia, o le maliu, o le aso whanau, whaalauloina o le talanoanga le ainga, ia poa vaenga uma, whaalauloina o se vaenga o fia whaalauiloa, ia mwhai ona tautua I lau EFKS TV, lau whaamoemoena e fuafua mo le whaingon le tausanga tau whaalauiloa, ia hafe mai nei le tātou unanga. Ia wana I vaenga ia mo le silafia. Ia o tono le vaenga foli nei whamantia atua I le ta whamanuia atua I le tātou Suluaulama. I ai lātou umalava ua whamanatuina o lātou asoifua I le aso. Malo lava. Sang whamanuia le atua le ato mai o le aulia mai o la asoifua. Whaatele nisi aso. Whaatele le malosi. Whaatele angavaa. Ia wati ute mwhaiwa lo whenga isang whamunuia le tua I le aulia mai o le asoifua o le nei fo I tausanga whamoe se ese o le atunuu ia whamanuia atu fo I le tua ia pea whapea o ta pena se whamoe le ngata o le nei aso ia whapea fo I le anga atu whai ungo le nei vai aso sang whamanuia le tua I vaenga uma o le whamawhanawhana fo I le tātou mtanga al tātou polkalame le Suluaulama ia te oe pea whapeo e whanoa ma ele mautonu nei te mele fiafi. Whamoe le lii. Ia au ele ma whai ona tuuna tātou ele lii. O temi whape nei, temi whainga tā. E si le ona lata mai le nganga o tātou tua ia I tātou. Whamoe pe le tua fisosoni mai. Ia mātou talo e whamawhanwhanatu. Ia ona o le whenga ia me whanoa noanga. Whamaise le nganga o le tua. I le whenga I mwhanoa noanga ni vaenga o le fiafi. Whasalonga o le tātou porkalame, o le tātou Samoa taulongolongo, pena I le tūlai fitu, o talewai whanua le alata fitu, mai Australia, e soai, o le tātou porkalame, o le kerisimasi lo ainga, le fo o tapena mai, le ufanga solo atu le neva yaso, ia ma le nava yaso lumana nei, ia le fo o tapena mai ai le ne fiafi, mo lau mai moa whafongafonga.
le wata pena mai le sunga ile to ina ya moli ma le EFKS matautu mo le tātou por kalame le fiafi o na imisia ia le tātou por kalame le Krismasi i lo ainga le nei fo ia fiafi ia ona fa nga solo te fole nei fai fianga fa tolo ina lo fa sausonga le fiafi ia ona so le fo le sa ti fanga e fa mai ai le unanga lo EFKS TV nei fo po ia ona po e fo le po le unanga lo EFKS TV ia ao fa sausonga le nei fiafi po fia fo ia nga el nei fiafi fia ngai peta to mo fa manu ia onga i mana te foi ia nga e fia mo nei fa nau vai nga mo fa pena se fa manu ia nga se fa nau nei fo ia fiafi ia tau longo lava tātou por kalame se tau tu ane sa le tau tu anal sa ngale mu se fai male poto fai fa kerisiano ina nei o fo le fia ia ai tu le fa no pe a le matai tu ina tātou sa ngale mu lau tele a fa pe tia nga i se fia le fiafi ia o le to veina lau ta vale pe fa so va pe te ona fo alu ta vale la titi me mo tino te to fo manuia i lo ainga le fa tani mai se fe lau me to tino lau ta vale le se me tupuai ia e to e ala fia ta yao fa tuanga lava ia tu alalo le tātou por kalame e tu atu pe o taftafa ai pule lava oe tau ana matou tu alalo ia mfailo matou faiva o le tau longo atu o le alofa lea fa kerisiano ia o ala vasinga o le fiafi au mailenga o le tua i le tātou fai ngā malanga fo i me tātou marolongo le ne fiafi ia tātou wala fo i tāiao ia tātou talo pea i le li e fisosoani mai mole atu lo tau soifua ma le mātou wola au le atu le aso a tāiao se malosi o maua ia wa fo i tiu te mawhaiva o le awhenga i ailu tātou atunu tātou toi whelo al te mwhape nei le aso a tāiao ia mo le te minei manu e tele o malolonga le tunu pele Samoa tō whasoifua. For any occasion, we have the supplies. A one-stop shop is before your eyes. No one else has the range like SOS. Save big time now. Porch umbrellas reduced by 20%. Folding beds, unbeatable value. Stock up on towels at little cost. And SOS have products you can hire. No one else makes it special like SOS. Koko Samoa e ma eule manongi pe afa apa ule Samoa moni. Tu ilunga le apa sa eule lapa lapa. Tu ia malung palu loe le ki kaka. Koko Samoa. O le tia upitilio na taua o tātou tāta Samoa. E taua e tāta Samoa le koko. O nolo na manongi. O whainga lava le tāta Samoa le koko e wha apa uia vela ilunga le apa. Tu ia malu palu ki kaka o lona manongi mai e le mawhai ana besea. O le ala leo lo ta mawhai nei whaatu mawina pēr manongi le nei tau mawhataua. O tau mo watu o nei ia iona whaafi tauli mua mua. A umina ta atia le te whaongaina o na malo le mapolo ngā. O malanga e siatanga te New Zealand au te talia ma Amerika. Pe tai no mana o mia pea la le koko, ai o whaafitau ina e tele ina mau le koko. Pe awatu I whafo. O lea lau o tau mawhai ai, e fo ia whaafitau li, e ala research sa whaia, o mea taua lea o maua. Mawhai lawa na whaongaina le koko I so se taini, I so se mea mana o mia ai, e peo ri puti, koko raisa, smoothie, keke, o mawhai lawa na palu le vai vevela I so o se taimi, ua le te malo.
ako elole pa ukongi ile kango Pia malu alu maleu su Samino e palu sei Sua imana ia le Koko Samoa Papa's Instant Koko Samoa Sange palu ya koko ole kango Yummy. Wame alele Ai kuia ilo masinga suka Koko Samoa Koko Samoa Koko mo Samoa Malo anti, ska kasikir suka nga famuli. Kivor kang, vokala lua. I lalo tula funu o whainga whaatau vanga o whaatau wa inga ma le puipuinga o tangata e whaonga ina o loa ma au ranga lua fesfuruon. E te tau i whai o loa o na whai loa pe tu sia tau o loa. I lunga o loa, po lunga o whata o lo te winai o loa. Oi, sa o fo. Anti, se me lema sekali si kinga famuli. E te tau i whai o loa o na tu wina atu le siti pe atapa e tangata whaatau. O nei le siti e te tau o na whaatu langai nai, le aso na whai ai le whaatau, au whainga o loa na whaatau, au whainga o le tupe na tutongi, i ngō o le whale o loa na whai ai le whaatau. Awa ke popole. Lea. Ia, ai, kapuangala ia makakau ka kono, mangkua meka kole siki wai loa. Fai whalei O nisi whamtalanga whaafsota e maile mtanga ruenga o pisinisi ala manuia maneipa i le leina vili fua lua whaatasi lua lima po o le lua o whaatasi. Lele maluma yo pese pesenga mai ele savili Atata mai maua le kitara Tino amaniti Sama leo malupe ni angelu Elongo yo utino Umfana mai no tatu faaola Oye su keriso Será o serisi, oi será o serisi, serisa o fai mai. Oi lenga o ita, oi lenga o ita. 1, 2.